y fogata número 41. A una vez más, Yes. una vez más, venimos a disfrutar de lo que el Señor tiene para nosotros como cuerpo en Cristo. ¿Dónde están los tutuados? Eso. Están por ahí. Bienvenidos los tutuados, eso es. Los de Aguada, ¿dónde están? Río Piedras, están aquí. No se oye, Río Piedras otra vez. ¿Dónde están los de Mayagüez? ¡Los de Añasco! ¡Mucho gritan! ¡Son los tuyos! ¡Añasco otra vez! ¡Rincón! ¡Vamos todos! ¡La casa del joven! ¿Dónde está el de Ñasco que brinca? Echa para acá. El que brinca, ¿dónde está? Vente, echa para acá. Ven acá, ven acá, ven acá. Si yo brinco, tú tienes que brincar. ¿Cómo se llaman? ¿Cómo Ven se acá. llaman? ¿Cómo te llamas? Chupi, Daddy Yankee, ven acá. Digo No le digas así, Yankee, no, que Daddy Yankee, ven acá. Chupi, ven acá. ¿De ¿Hazle dónde tú caso, eres? pastor, ahí? No, pero ¿cómo tú eres? ¿De dónde tú eres? ¡Ya, Ñasco! ¿Dónde está la casa del joven? ¡Oh, eso yo no lo quiero! ¡Miren el ejemplo ahí! ¡Mírenme a mí! Pregúntame, Jorge. ¿Dónde están los tutuados? ¡La casa del joven! Jorge, apaga el No fuego. salió, no salió. ¡La casa del joven! No, dame los fósforos de la fogata, que no va a prender. Simon, guarda eso, vamos, apaga. Una vez más y no lo vuelvo a repetir. ¡Una! ¡La casa del joven! ¡Gloria a Dios! ¡Sacúdese, Eso fue que que se joven. ¡Se murió el diablo! Jorge, ellos no lo quieren escuchar a nosotros. No, yo lo que quieren es escuchar la alabanza, ¿verdad que sí? Diga, Vamos a orarlo, vamos a música, bendecirlo. música. Vente, Nana. Que se callen. Música. ¿Dónde está Nana? Nana. Nana. Nanita, Nana. Duro. ¿Dónde está el comienzo? Dale. Nana, yo quiero Vamos. salir de esto. Necesito un tanque de oxígeno ya. ¿Ya? ¿Empezamos? Los que van a tocar aquí en la batuca, ¿dónde están? Los batuqueros, Los batuqueros, vienen aquí. Vamos a empezar.